Ach tá lista de cheirmhrá ceanrúdach chur le chéile agad, mra a Jimmer tionchar nach beag ar an Ghaeilge agus beidir nach bhfuil mór an churmach agin orthú, agus níl muidir go bhfuil agad I bhád siar sa star le gaiscí na mrá seo lé. So ar dús beidir luirlam faoi na mrá I mil firsta. So seo an sílam gur bé seo an spric atá leis an éarseach sa látániuan agus an dulgus atá urinne sa látániuan bhfuil is súil siar chahabh agus na hanam nach í seo a bhaint an na fonótaí agus iad a chur I lár báire so sin atá dhéanamh agan inniu. So in níideag seacannaí a ríist mar dúirstú níl se sin bhád a chuin. Tháinig roinnt Gael le chéile in éarthar bheith firste leis an géad loníocht Ghaeilge a chógáil I dúsgurt éidean. Cuaigláán a bhí annig tús sular tógach trí thach eile. So I meas na céad leanúnacha a bhí an bhí Séamus agus Bríd mac Seáin, Seosamh agus Caitlín Misdéal, Tomás agus Bríd an Monacháin, Liam agus Christine Brúder agus Seán agus Máire mac Seáin agus is sa bblion níd ag seaca héna fléisiad a dosach scéimte híochta agus Gaeltachta bhunú sa cheantar den chéad uair. Agus sa bblion níd ag seaca chuig an sin bhí talamh ar bhóthar seoige agus airigid chun na tithe a thógáil bhí sé sin fáite acu ó chultas ola de chuna na Gaeilge. So bhí an deis acu inis cúpla bliain níos déanaí tar éis na fréimhacha seo a chur rudaí gan dhéanamh. Dar nóí béal firste sna seacadaí sna seachtaí in aion na bachanna agus I ggóhéags dar nóí an tanna seictrach bhí an dairí lo an gachar I gríoch. Dar nóí ina dhé sin tar éis dóibh tithe a bhhanú agus loníochta a thógáil. sé chéadú le an ná seirbhí si, dar nó sin é chéadú le bhíon daine legan ar bhagann siad isteach go háit. So bhí scáil an chéadú eile bhí sais siad a ddíirhhair. So níidir seach a haon bunaíoch bonscoil pobl firste dí eascar obair na gníomhartha seo. Dar nó a rís mar dúirs mé le seirbhí si a chur fáil. Agus le tauchaí níos giile a chuirt don chéad glún eile le nach meach sais na decreachta céine acu. Dar nó leis an tanas seicteach a bhí an gan am bhí bagartí an ó Roinn in Idichis in Stormont ach dúiltigh an cuiste a rís tiismothirí gan ná hisismothirí bhí an seo bhí siad a géirí an seirbhí seo a chur fáil ní hégra éon sanolas acu nó éon rud mar sin bhí siad díreach a géirí go meach an seirbhí seo ar fáil dábáistí trí bhean na Ghaeilge. An chéad múntar scoile ban a bhíontí ban as dún na neáil. Ní ra an winter géirí ar hí bug go béal firste dar nóí I bhir aimimsin na troblódí ach leansí léhí. Agus de réir mar dás an scáil bhí aspa múntóirí so has na mrá seo isteach sa bhar na buil sin iad Máire agus Bríd Vic Seán agus Anya Nic Andresa agus bevinnic go run na mrá seo ag bóra teomaranga ag chur Idichis agus iliomad ar na páistí seo. Agus cumáile sin taobh muid den curriculum agus den lá scola béidir thug siad faoi rudaí breise so aine mar hampla bhí siise ag asú leabhar go Gaeilge le go mbeadh achhunaí ag na páistí léthirt Gaeilge chleachta. Ach a ríist bhfuil is in aion na cunsí éagsúla bhí an leanach orthú agus ar lá oscailte na scoile bhí decrochtaí acu dar nó bhí siad tar éis an scoil a bhhanú agus a thógáil th tréimh sé deir seachtainna a bháin. Bhí siad antapín ar smuoíonn tú faoi gur éirí le an méid se óhaintach taobh siad de seall anbheag ama. Ach nuair rinne na tiismothirí iirecht cuacht abhléise a chur an dúirt siad go dócach se cúpla seachtain. So ar lá oscailte maidin de luúin tháinig beirt air I bhean agus ceapdaoine gur bé an UVF a tháinig chun bhuilas chun búban nó chun rud éigen a chorán mar rih sin bhí litir feite ag gach tiismóthir a bhí tar éis a páiste a chur sios ar an lista don scóil seo. Bhí siad tar éis litir díreacha áil ón UVF litir bagartha. So bhí sé sin fear bhfuil is ní héanáis áféile é sin a cheappa gur an bhirt air seag techt chun na scoile chun rud éige mar sin dhéanamh. Níor bheith an UVF a churbe é ba é board sa láthair electricus a tháinig chun an scoil an nasca leis an líonra. Now scoilech ar chur ar na tithe éannacha ar tailigiste an tú agus ar curach a páistí chun na scoile ach ní fis go dtí an látá nniuán cé a bhí taobh hiardas na gníomhartha seo. Ach in aion gachrod bhar an scoil ar deathol agus ar haceocht na dismóirí agus an phobal goiteine go dtí na 9 nuair fuairsí ar deire aitheantas agus muoinú stát áirithe. Má ecinn tú ar bóthir seoige mar hampla, tá sé úthúil
ní marall bhfuil is cé có rathúlas a bhí sé ach chomáile sin gur tháinig pobl le chéile le Gaeltachta bhunú agus a bhúniu is suamh arbach agus gur éirí le in aion gach sais bach agus constaach a bhí os a gcóramach ó thaobh bhfuil is chunsaí sosiálta agus políochta agus gachard mar sin gur éirí le sin dhéanamh agus dar nóí ba iad na mrá a bhí ceanródaíoch a bhí lárbáire agus iad mar ní amháin mar cuaramóí agus mar bhúntóirí ach an sin ar an taobh riaracháin agus an taobh gníomhartha chumá. So bhí an dárá á rastal ag na mrá seo agus na fér an muid ag obair agus a géirí bhfuil is tuarastal le heilemh agus é sin a thuirtarás go dtí an taach. So is siad na mrá a heasasteach sa bhar na buil agus is siad sais nu am tauchaí gan na páistí is tura ar sin.